Yanyikinyisa izandonga phakathi kwengalo. Kwayiyantlukwano kunongwasekhaya, mgqubani nketha, sibhenela kuNtiyo. Sithinzelana, sizalana, sityholana ngobugqwirha, sibulalana ngobugqi bamachiza, gquba impundulu apha ekhaya. Idubadubana nosapho, sithela ngomveli nqangi, inqaku qamatha phezulu enkalweni. Ndimkhwaza bawo, ndive bawo, bawo ihla bawo, uzokuhlangula abazali bam bentyumantyumeke entsokolweni, benkamankameke ematyaleni. Zintsizi, lusizi ukubona abantakwethu betyefwa ingqondo yinkohlakalo yenu. Nomdado ndifungela intshiya, uyanditshikila ndakumthuma, nthuthunjelwa ngamathumba entliziyo, ndakumba ngakumbi ndakungazifumani iimfanelo zam kutata. Uhlala njalo ekhalaza ngomnqongophala kwetyhosha ezipokothweni. Umama akasandicingi kwezindlala, akandazi ndihlala phi, akandazi ndihlala kobani, akandazi ndilala ndithe ntoni. Nqamla ndodwa kula maziko emfundo, ziyandiphingela izifundo zenzululwazi. Liyasithela ilanga lemfene, ndityebile lubisi lentsengo ibhekwa, ndisafuna ukubuyela ekhaya. Thethani maqabane ngamaphupha, ndityhileleni indlela, ndingadili imikhuba, cabangelani zilikihla elahleko kumaqabane. Indlela yaphambili siyibone, indlela yaphambili siyibone, ndikhanyiseleni side sibe sesiphi isiduko sikamama, kube emaqwathini kuyaziwa, kumandangweni uyaqondwa, umshwamo wamatshawe uyafumaneka. Ndiziva ndingaphelelanga, ndambathisa ibhatyi yam, ndiyagodola. Ndiziva ndingaphelelanga, ndambathisa ibhatyi yam, ndiyagodola. Ndiziva ndingaphelelanga, ndambathisa ibhatyi yam, ndiyagodola.